Hi there, it's me, Barbie. Welcome to Barbie in the Nutcracker. There are wonderful things for us to enjoy here. We're going to have lots of fun together. The DVD remote control is easy to use. Before you use it, though, be sure to ask an adult's permission. Do you see the arrow buttons on the remote control that go up and down and side to side? Use the arrows to highlight the activity on the screen that you'd like to select. Then, click on the Select or Enter button in the middle of the arrows to start the activity or movie. You can click on Main Menu at the bottom of the screen to return to the main menu. Hola a todos, soy yo, Barbie. Bienvenidos a Barbie en el Cascanueces. Hay algunas cosas maravillosas para que disfrutemos aquí. Todos nos divertiremos mucho juntos. ¿Quieres ver Barbie en el Cascanueces? El control remoto del DVD es fácil de usar. Pero sin embargo, antes de usarlo, asegúrate de pedir permiso a un adulto. ¿Ves los botones de flecha en el control remoto que van hacia arriba y hacia abajo y hacia los costados? Usa las flechas para iluminar en pantalla la actividad que deseas seleccionar. Luego, haz clic en el botón Select o Enter en mitad de las flechas para iniciar la actividad o la película. Puedes hacer clic en Menú Principal en la parte inferior de la pantalla para regresar al menú principal. Olá, sou eu, a Barbie. Bem-vindos a Barbie em O Quebra-Nozes. Tem umas coisas maravilhosas para aproveitarmos aqui. Nós vamos nos divertir muito juntos. O controle remoto do DVD é fácil de usar, mas antes de usá-lo, peça permissão a um adulto. Está vendo os botões com setas no controle remoto para cima, para baixo, para direita e para esquerda? Use as setas para selecionar a atividade na tela que você quer escolher. E depois, clique no botão Select ou Enter no meio das setas para iniciar a atividade ou o filme. Você pode clicar no símbolo Menu Principal na parte de baixo da tela para voltar ao menu principal. Música.